Al-fannu tsani, istiqra'ul ayat wal akhbar. Fama warada fir raja'i kharijun anil hasri. Ammal ayat, faqad qala ta'ala, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillah, innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim." Wa fi qiraati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Wa la yubali annahu huwal ghafurur rahim." Wa qala ta'ala, "Wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard." Wa akhbara ta'ala annan nara a'addaha li a'da'ihi, wa innama khawwafa biha awliya'ahu, faqal, "Lahum min fawqihim zulalun minan nar, wa min tahtihim zulalun, dzalika yukhawwifullahu bihi ibadahu." Fan yang kedua, yaitu memeriksa ayat-ayat dan khabar-khabar untuk menghasilkan raja, yaitu dengan dua perkara. Salah satu, iktibar. Yang kedua, yaitu tabaca, maksud jih taperiksa ayat-ayat Allah nyang na lam Al-Quran, lheueh nyan khabar-khabar dari hadis Nabi, peue nyang neubicarakan lé Nabi. Nyang keudua, nyang keulhèe, athar. Sehingga meunyoe takalon tacok iktibar perlakuan Allah terhadap hamba inoe donya, termasuk diri geutanyoe sebelum jih, deuh Allah nyoe maha sangat baik. Hana duanya. Ha, peue nyang ka neubi lé Allah keu geutanyoe, itu percuma. Kôb jai nikmat Allah nyang ka neubi keu geutanyoe tanpa talakée. Mulai dari lahé tanyoe, teugohlom lahé teuh sampai tajalani kehidupan. Nyan tareunungkan, deuh Allah itu sangat baik. Karena peue mantong nyang geutanyoe rasakan, nyan mandum pemberian Allah. Allah nyoe peumurah, deuh peumurah. Meunyoe takalon secara beutôi, tareunungkan. Meunyoe nyang ka u likot Allah peumurah, ukeue lagée nyan cit, itulah Allah. Allah Rahman Rahim. Nyan tacok iktibar tareunungkan nyan mandum, tanyoe han putôh harapan teuh bak Allah. Ha. Meuseu meunyoe ka tarasakan geutanyoe ngon ureuëng kriet that. Ka lheueh tarasa leupah kriet, nyoe ukeue pih meunan siputôh harapan teuh. Meunyoe ku-eu jih nyang ka u likot hana cara that ukeue. Ka meunan. Tapi na ta-eu sidroe ureuëng leupah peumurah gampang geubi geutanyoe nyang ka u likot, ukeue jeuet tataroh harapan. Ma Allah, ya hakikat peue nyang tarasakan bak droe teuh dan bak hamba-hamba laén pemberian Allah cukup murah, berarti untuk ke depan tanyoe han putôh asa keu Allah. Na tareunungkan, nan timoh pemikiran dan perasaan tanyoe keu Allah untuk tumbuh harapan hana putus asa. Yang kedua, tabaca dari ayat-ayat Allah lam Al-Quran. Ha, jadi tamengerti, tamuphom tentang ayat-ayat Allah yang memberi dan menumbuhkan rasa optimis. Han putus asa teuh berhadapan dengan Allah. Maka apa yang datang pada raja keluar daripada hasar. Ayat-ayat Allah, lheueh nyan khabar-khabar hadis-hadis Nabi yang menimbulkan tanyoe harapan keu Allah, nyan hai tahingga jai that. Lam ayat Al-Quran, Cukup jai pernyataan-pernyataan Allah yang membuat tanyoe penuh harapan bak Allah. Faqad qala ta'ala, maka sungguh berkata Allah Ta'ala, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillah." Katakan, wahai hamba-Ku, hamba alladzi, yang israf mereka itu di atas diri mereka itu, yang keterlaluan berbuat salah oleh diri sendiri di atas diri mereka itu, jangan engkau putus asa daripada rahmat Allah. Hai kah nyang ka meurasa bersalah ngon Allah, ka meudosa ngon Allah, bék gara-gara nyan putus asa dari rahmat Allah. Innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a. Bahwa sungguh Allah mengampunkan dosa sekalian. Innahu huwal ghafurur rahim. Bahwa sungguh Allah itu dianya Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Arti jih, di saat tanyoe ka bersalah ngon Allah, ka berdosa ngon Allah, bék gara-gara nyan putus asa. Nyoe tang hai droe ku hana candi. Bék meunan. Teukeu salah droe ku. Hana cara lé. Na cara. Cuman tinggai mita cara. Cara na. Nah. Tinggai usaha. Meunyoe tatem usaha, beutôi cara usaha, ha, akan berhasil, akan meureumpok kembali rahmat Allah. Sedosa apapun, apabila beutôi-beutôi. Tapi meunyoe ka putus asa, ka berbicara hana mungkin. Watée ka putus asa, ureuëng ka seumiki ju hana cara, hana mungkin. Nyan meunyoe ka seumiki hana cara, hana mungkin, nyan beutôi, nyan hana cara lé guru nyan. Lagée ureuëng sakét, ka seumiki ju irong, hana cara puléh lé, nyan harôh meuubat lé. Nyan ka hana lé puléh. Malah meutamah masalah. Cuman tetap Allah punya cara. Cuman bagaimana caranya? Nyan tinggai lakukan. Maka beubeutôi-beutôi lam rajak. Bék angan-angan tapi. Dan pada qiraah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wala yubali innahu huwa ghafurur rahim." Dan jadi, nyang inti neupeugah inoe, Allah watée neuneuk peuamphon keu sidroe-droe hamba, watée neuneuk sayang keu sidroe-droe hamba, nyan hana neupeuduli deb na keusalahan hamba nyan. Tergantung keuputusan Allah. Wa qala ta'ala, "Wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard." Dan para malaikat bertasbih mereka itu dengan memuji Tuhan mereka itu, dan meminta ampun mereka itu bagi orang di dalam bumi. Allah neupeugah malaikat nyang buet nyang tasbih, bertasbih keu Allah. Lheueh nyan lakée-lakée amphon dosa hamba. Artinya neujadikan malaikat sebagai sebab bagi amphon dosa hamba di ateueh rhueng bumoe. Wa akhbara ta'ala, dan neupeukhabar lé Allah Ta'ala, "Annan nara a'addaha li a'daih." Bah sungguh neuraka mempersiap ia Allah akan nyan neuraka bagi musuhnya Allah. "Wa innama khawwafa biha auliya'ah," dan hanya saja menakutkan dengannya akan para walinya. Jadi Allah Ta'ala nyan neuraka neupersiap keu musoh nyan. Keu musoh Allah, keu ureuëng hana beriman, keu ureuëng nyang han tem taubat dalam kesalahan. Tapi keu ureuëng nyang mencari dekat, mendekatkan diri kepada Allah, nyan kon keu ureuëng nyan neuraka nyan. Bèk sampai putus asa tadi. Ha. Cuman untuk neupeuyö mantong. Bèk sampai salah ka. Nyoe ka gèt keu bèk sampai salah. Ha, geupeue, meunyoe salah keu jih. Tapi kah hana peue-peue, sabab kah ka beutôi, ka gatem taubat. Faqala, maka berkata Allah, "Lahum min fauqihim zulalum minan nar." Bagi mereka itu, dari atas mereka itu, itu naungan dari neraka, dan daripada bawah mereka itu naungan. Bermula demikian, menakutkan ia oleh Allah dengannya akan hambanya. Ha. Jadi, singoh asoe neuraka peugah. Iyup apui, i ateueh pih apui. Lagèe lôn lam neuleuek aju. Ha. Nyan atra nyan mandum untuk neupeuyö hamba-hamba nyan Allah. Bèk sampai berbuat salah. Geupeuyö sagai. Bèk sampai salah. Tetapi hana azab hamba Allah yang mencari rahmat Allah. Wa qala ta'ala, dan berkata Allah Ta'ala, "Wattaqun naral lati u'iddat lil kafirin." Dan takut olehmu akan neraka allati yang disiapkan bagi orang yang kafir. Ha, beuyö keu neuraka, nyang neuraka nyan geujok keu ureueng kafé, maka kah bèk ka kafé. Ha, ka meuiman. Ha, meunyoe kayö keu neuraka nyang geupeusiap keu ureueng kafé, tanyoe bèk rôh lam keulompok kafé. Meunyoe kayö keu neuraka nyang geupeusiap keu hamba nyang maksiat, maka bèk maksiat. Meunyoe ka maksiat, neubicara taubat. Nyang bèk putus asa. Wa qala ta'ala, dan berkata Allah Ta'ala, "Fa anzartukum naran talazza, la yaslaha illal ashqa, alladzi kadzdzaba wa tawalla." Maka aku bertakutkan, kabar takutkan akan kamu akan neraka yang menyala-nyala, yang tidak membakar akannya hanya neraka, kecuali orang yang celaka. Celaka alladzi, yang mendustai ia dan berpaling ia. Ha, nyoe lôn peuyö gata keu neuraka nyang menyala-nyala, nyang neupeuhu neuraka nyan keu ureueng nyang ceulaka. Ha. Kon keu ureueng nyang bahagia, keu ureueng nyang seulamat. Ha. Toh ureueng nyang ceulaka nyan, pertama mendustai. Hana beriman, hana yakin keu agama, hana yakin keu Al-Quran. Ha, óh lheueh nyan, berpaling dari Allah, hana mendekat kepada Allah, hana peureumeun keu agama, hana peureumeun keu Allah. Nyang geuh keu ureueng nyan neuraka. Meunyoe peureulèe keu syurga, nyan beriman. Mendekatkan diri kepada Allah. Gampang. Nah. Meunyoe taneuk useuha tajak bloe syurga, hana bangkai. Taneuk jak u syurga, taék peusawat, pih tan peusawat, jeuet tabloe tiket. Hana cara teuh. Nyang peutrok u syurga, Allah. Nyang peujiôh dari neuraka, Allah. Man atra nyan keu soe geupeutrok? Ha. Keu soe geujok syurga nyan? Ha, keu ureueng nyang berbuat baik. "Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin." Rahmat Allah dekat kepada orang yang melakukan kebaikan. Jadi, tanyoe keu jak bloe syurga, pada hakikat tanyoe han ék tabloe syurga nyan. Hana ngon tabayeue syurga nyan. Cuman berusaha buat diri layak jadi penghuni syurga. Ha. Lagèe ureueng hana péng ngon bloe bajèe. Geupeusok bajèe keu ureueng nyang ka lheueh manoe. Manoe nyan kon yum bajèe, tapi layak untuk geupeusok bajèe. Tugaih manoe mantong. Ha, meunan lah tanyoe inoe lam donya nyoe. Tugas jadi orang baik. Kapan orang baik? Bersifat dengan sifat yang baik. Pertama beriman, yang kedua Lakukan kebaikan-kebaikan. Nyan keuh keu ureuëng nyang geujok syeuruga. Ha. Maka bék taboh yum bahwa syeuruga nyan yum amai geutanyoe. Kon. Saat Allah neupasoe hamba lam syeuruga, nyan cuma-cuma. Cuman karunia nyan neubi keu hamba nyang layak. Soe nyang layak? Muhsinin. Ureuëng peulaku keubaikan. Lakukan keubaikan. Seulama udeb nyoe peubuet keubaikan. Ha. Tamong u syeuruga nyoe hana meucéh kaya jih. Hana meucéh teuga. Ureuëng tem peubuet gét ubé kuasa. Peue nyang kuasa? Gasien pih tamong syeuruga, eh? Kaya pih tamong syeuruga, ureuëng teuga pih tamong syeuruga, ureuëng sakét pih tamong syeuruga. Untuk tatuoh tamong mita iéleumé. Ha, kiban cara? Jak beuet. Insya Allah tatuoh cara. Ha, lagée nyoe, tanyoe, watée geuyue seumayang. Kiban cara ilôn kuseumayang hai kudang? Oh, kajak beuet ilée. Meunoe seumayang cara duek. Boh paji sira duek pih jeuet. Uma ilôn hai kuduek, jak beuet lom. Meurunoe seumayang sira éh. Ya, cara seumayang sira éh kiban? Jeuet cit. Man sira éh beurah geuyue geurak takue. Nyoe takue-takue hai meugeurak peuki. Oh, meurunoe seumayang sira éh hai geurak takue. Hai ngon aneuk mata. Meurunoe lom. Meunyoe aneuk mata hai tableut pih, seumayang icarah ngon até, meurunoe lom, asai na iéleumé tu. Oh. Teuntèe kiban cara, jak beuet. Ya, teuka tabeuet. Ha, geutanyoe maté masalah na mandum. Ya kan? Man geutanyoe na dosa teuh hai taseumayang tadong. Meunyoe hai tadong hana dosa teuh. Hana geujak paksa nyang hai. Ya? Nyang geutanyoe geuyue nyang ék, nyang ék-ék. Ma amartukum fa'tu minhu mastata'tum. Apa yang aku perintah, ha, daripadanya, maka lakukan sebatas kesanggupan. Ha, singoh peugah lé Nabi, singoh bak saboh masa, umat lôn, imumat bak agama nyoe 2/3. Najah. Tamong syeuruga. Man 2/3 teuk, hana dosa 2/3 teuk sabab han ék. Ha, beda kondisi dia. Beda kondisi, beda ék. Jadi, hana geuyue ideal nyan beusabe-sabe ideal, tapi sesuai dengan keadaan. Ureuëng teuga ideal geuseumayang geudong. Dong, tadong. Kui tangah. Ureuëng laén, sira duek nyang ka ideal geuh nyan. Pakon dong han ék? Ha? Tapaksa yue dong, nyan ka geuh hana seumayang aju. Sabab meunyoe ka tapaksa tahan ék, nyan saban lagée tayue maksiet ureuëng. Lagée tayue tulak moto giléng sidroe, nyan jadeh han tulak. Tiep tahan ék tayue. Allah hana geuyue tahan ék keu geutanyoe. Pom? Nah, nyan tanyoe meusu uroe nyoe tapeukong agama éh na ék. Nyan nyang ék hana tapeubuet, salah teuh. Na goyah han ék, hana geupak tahan ék han ék. Heh? Bom? Nah, maka agama, maka jak u syeuruga nyoe gampang. Asai tatem, sira éh pih jeuet tajak u syeuruga. Sira éh. Sira éh ka jeuet tameuratéb keudroe, taibadat keudroe kan, beuzikir keudroe, buet jak syeuruga. Semakin berbuat baik, semakin dekat dengan rahmat Allah. Gampang kan? Meupakat han tatem. Hai, pakat han tatem. Tipu sagai alasan. Beu-o ku. Ya, sagai beu-o ku. Pakon brat that hana galak. Nya sagai keu hai. Maka, kiban cara tapeugalak. Ha, nyoe tabeuet bab galak. Kiban cara bak beuye, tabeuet bab ye. Meunyoe kana ye, kana galak nyang ka ék. Meunyoe mantong pih item ék di. Pakon droen seumayang, yo keu neuraka. Sidroe asai bèk tamong neuraka ka jeuet, hana tamong syeuruga, asai hana kupiké lé. Ya, ya, keu neuraka. Keunan di, meukeun ka ék di. Pulom na dua peue, keu syeuruga galak, keu neuraka yo. Nyan kan ka tamah gai lom. Ya kan? Ya kan? Ilikot keunong sinut, hideh ikeue i bahu, han tajam. Tadang bit keunong sinut, ka meucreut tagrob, keunong bahu lom sigoe teuk. Ha, jadi meusén turbo beura. 4 kali 4. Ilikot itulak, ban keue itarek kan? Meunyoe itulak ilikot mantong, nyan ka keu, nyan biji khoh tok, tulak sagai. Meunyoe itarek ngon ban keue mantong, rajak tok. Nyoe na mandua, khof dan rajak. Maka lang-lang leuhop lewat kan? Lang-lang leuiek lewat. Pakon udép handel. Ya, ita ya, moto-moto nyang na lam musala nyoe lhèe po, nyang le sang ban likot mandum. Keu ya, dah galak keu ureueng ka. Na galak keu syeuruga ikei kon, teungku kalon rumoh sijih awak lagèe nyan. Kalon moto sijih awak lagèe nyan. Donya mandum-mandum galak teuh. Man pakon seumayang, yo keu neuraka. Jeuet cit. Gét minta rida Allah. Mai tanyoe meunoe nyoe dak-dak tanyoe hai dipike droe ka dah hana rida jih asai meurumpok syeuruga. Hana rida bèk, ya, asai bèk geutik lam neuraka beutôi, ya. Jeuet hi, ya. Hai ladôm ureueng item keureuja beutapu upah. Jeuet hi, soe göt lheueh tapu upah, ipeungeut di cok upah hana keureuja. Ya kan? Kan göt icok keureuja karena upah. Nyang leubeh göt lom, relawan. Ya, relawan. Minta rela jih, minta rida sagai. Ada hana upah pih keureuja, nyang ka göt lom. Ha, tanyoe sidroe aneuk ka meunan cit, taat jih peubuet keu ureueng chik hana iharap sapeue. Ilôn kutaat keu ureueng chik ku. Sayang keu ureueng chik lôn. Takzim keu ureueng chik. Nyan na göt aneuk nyan? Kok göt, soe göt aneuk bak watèe ipu, watèe tayue barô ipeubuet. Soe göt lom, watèe tabi upah hana ipeubuet lom. Tabi bui, tabi macam-macam, hai tem peubuet. Ya kan? Nyan kan leubeh parah lom. Nyang penting, nyang keunan watèe na ileumèe, teu'oh kan? Maka bahagialah ureueng beriman. Apapun kondisi gobnyan udép lam donya nyoe, tetap menjadi manusia bahagia. Asai na ileumèe. Na iman, na ileumèe. Ha, pangkai phon ilèe. Ya kan? Tapi meunyoe hana iman, hana ileumèe, nyan donya akhirat hana siap udép deh. Le that harta, iman tan, ileumèe hana, hana siap cit. Hai mita bahagia, hana cit, stres cit. Cit kalon. Dudoe peue nyang geupeureulèe na péng ka leubeh, dudoe ka geupike lom nyoe ho tajak lom. Ya kiban ka lom. Hana meurumpok seunang. Sehingga dudoe ka jak lam uteuen. Ha, péng le sôk bajèe nan ubé keu glah wajéb sagai le ureueng mantong BO. Tu nyang mita seunang. Hana. Ngon kaya nyan reuloh. Nyoe gasien, gasien pih reuloh. Pih meunyoe na ileumèe, na iman, nyan hana reuloh dia, sabe na seumangat. Ya kan? Udép mita syeuruga, seulamat iman. Peue le that péng man tadi? Pangkai, wa peue? Bersabar, bersyukur. Ya. Watèe susah, pangkai syeuruga ngon saba. Watèe seunang, pangkai syeuruga deungon bersyukur. Tapi meunyoe hana iman, hana ileumèe, hana agama, watèe na nikmat, watèe seunang, hana bersyukur, tambah dosa ukeue, tambah bala. Watèe hana nikmat, udép lam keupahitan, susah, hana saba, nyan pih bala. Ha. Donya tan, akhirat hana. Han patéh jak peuriksa. Tapeuriksa. Tapi meunyoe ureuëng meuiman, beurangkapat siap. Beurangkat siap tapi, asai jeuet kumita syeuruga, hana masalah, beurangkapat jeuet. Seulama jeuet beuramal, seulama jeuet beribadah, hana masalah, ka beres. Man untuk ata nyan barô ék beuna seumangat. Ha, nyoe tabeuet bab seumangat. Kon bab gadôh seumangat. Tapi bék keulewat seumangat. Man bahaya. Ha. Ureuëng keulewat seumangat nyan lagée, keulewat seumangat nyan saban lagée seumangat ureuëng mita raseuki ngon bloe buntut. Paih seumangat geuh. Pih spekulasi. Pasti keunong, meunurot kukalon ureuëng keunong jih. Keunong sang. Padahai neukalon ureuëng hana keunong, oh hana keunong. Ya kan? Salah. Tapi meunyoe ngon rajak, ijih na iéleumé. Arti jih seb syarat teutab peubuet sesuatu. Wa yuqalu, dan dikatakan, "Inna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yazal yas'alu fi ummatihi hatta qila lahu, 'Ama tarda? Wa qad unzilat 'alaika hadhil ayah, wa inna rabbaka ladzu maghfiratin linnas 'ala zulmihim.'" Wa fi tafsiri qaulihi ta'ala, "Wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda," qala, "La yarda Muhammad wa wahidun min ummatihi finnar." Dan dikatakan, bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam senantiasa memohon pada umatnya, sehingga dikatakan baginya Nabi Muhammad, "Adakah tidak engkau reda, padahal sungguh diturunkan atasmu ini ayat, bahwa sungguh Tuhanmu sungguh yang mempunyai keampunan bagi manusia di atas kezaliman mereka itu?" Dan pada tafsir kheun Allah Ta'ala, "Wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda," dan sungguh akan memberi akan kamu oleh Tuhanmu, maka engkau rida. Berkata ia, "Tidak rida Muhammad, padahal satu orang daripada umatnya dalam neraka." Nah, Nabi wah. Tapi neumeulakée keu umat. Beuseulamat, bék na umat lôn le lam neuraka. Ha. Tapi meulakée. Nyan tapi lakée. Ma dudoe tanyong di sahabat bak Nabi, "Peue hana lom rida Muhammad? Padahai ka Allah ka geupeutreun lam ayat, Allah nyan Maha Pengampun bagi manusia di ateueh keuzaliman." Geupeuampon lé Allah. Pakon keu jeuet sabe-sabe neumeulakée? Oleh nyan Allah Taala lom ka neujanji, singoh akan neubi keu gata, hai Muhammad, sesuatu nyang membuat gata bahagia, seunang. Nyang paling menyenangkan Nabi adalah umat geuh beulam syurga. Ka neujanji lé Allah, pakon lom neumeulakée sabe sa? Sabe. Peue droe peugah, Muhammad nyoe han pernah rida meunyoe mantong na sidroe mantong umat lôn lam neuraka, gohlom puas até. Maka lakée sabe sa, sabe-sabe. Man dib nan Nabi brat neumeulakée beuseulamat geutanyoe. Masa geutanyoe putôh asa? Na Nabi tiang meulakée sabe-sabe. Cuma pastikan mantong geutanyoe beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Ya. Ha, kiban. Meunyoe neupeutrok lé Allah, trok, insya Allah. Sabe-sabe trok. Asai tameuseulaweuet, sabe trok. Asai Allah neupeutrok. Wa kana Abu Ja'far Muhammad bin Ali yaqulu, "Antum ahlul Iraq taqulun arja ayatin fi kitabillahi azza wa jalla qauluhu, 'Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.'" Hingga akhir ayat, "Wa nahnu ahlul bait naqulu arja ayatin fi kitabillahi ta'ala qaulihi ta'ala, 'Wa la saufa yu'tika rabbuka fatarda.'" Ya. Ya, peugah Abu Ja'far bin Ali. Abu Ja'far bin Ali nyoe cuco Saidina Ali, ya, aneuk dari Saidina Husain. Cucoe nan kunyah geuh Abu Ja'far, nan geuh Muhammad. Muhammad bin Ali. Ali nyan aneuk Husein, Husein aneuk Saidina Ali bin Abi Thalib, berarti keuturonan Nabi. Peue geupeugah lagée nyan lé Abu Ja'far? Gata hai ureuëng ahli Irak atau nanggroe Irak, tapeugah lé gata, ayat nyang paleng peunoh harapan keu gata, nyang sangat meunaruh harapan keu Allah adalah ayat, "Katakan, wahai Muhammad, hai hamba-hamba-Ku yang keterlaluan dalam kesalahan di atas diri-diri mereka itu, jangan kamu putus asa daripada rahmat Allah." Walaupun gata ka salah, bék putus asa keu rahmat Allah. Ha. Nyang ureuëng ahli Irak watée geukalon ayat nyan, nyan hinan seumangat keumbali nyan untuk beragama, untuk mita syurga. Hana putus asa. Cuma geupeugah, kamoe nyoe nyang ahlul bait, keuturonan Nabi, nyang paleng brat harapan ayat lam ayat Allah Taala, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Ya. Singoh akan geubi Tuhan gata, lé Tuhan gata, maka sesuatu yang sangat gata rida. Pasti Nabi rida neuh, baru rida neuh apabila keuturonan droen beulam syurga. Ka habéh. Nyan atra ayat, tentang ayat-ayat Allah. Wa ammal akhbar, dan adapun segala khabar-khabar. Faqad rawa Abu Musa anhu sallallahu alaihi wasallam. Maka sungguh meriwayat oleh Abu Musa daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, sesungguhnya Nabi berkata, "Ummati ummatun marhumah, la azaba 'alaiha fil akhirah. Ajjalallahu iqabaha fid dunya, az-zalazil wal fitan. Fa idza kana yaumal qiyamah, dufi'a ila kulli rajulin min ummati rajulun min ahlil kitab. Faqila, hadza fida'uka minan nar." Neuriwayat lé Abu Musa, Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam pun neupeugah lé Nabi, "Umat lôn umat nyang dirahmatkan." Ha, umat lôn nyoe umat marhumah nyang neubi rahmat lé Allah. Hana azeub di ateueh umat lôn idéh di akhirat. Neupeuseugera lé Allah seksaannya umat di dunia, gempa dan bermacam fitnah. Maka apabila na uroe kiamat, trok uroe kiamat, ha, geudafak lé Allah keupada tieb-tieb sidroe ureuëng daripada umat lôn. Akan ureuëng laén manusia, ureuëng agam laén daripada ahli kitab. Maka dikatakan, "Ini tebusanmu dari neraka." Ha. Umat lôn nyoe geubri rahmat lé Allah. Singoh uroe akhirat hana geuazeub. Nyang beutôi umat Nabi Muhammad tapi bék geutanyoe peugah lôn umat Nabi, tapi Nabi han geuakui geutanyoe umat. Hai meutaseumayang, tan sapeue hana, padahai na. Ha? Ka itu brok. Maksud jih meunyoe umat taikot Nabi, al-kizbu la ummati. Nyang sulet-sulet kon umat lôn. Nyoe nyang umat lôn, ha, geutanyoe sulet dum. Ya kan? Ha. Jadi, hana azeub singoh uroe akhirat. Nah. Seksa, i donya ka geubi. Macam cobaan inoe i donya geubi keu umat Nabi Muhammad. Gempa bumoe, keu beuncana nyoe, beuncana jéh, macam fitnah dum. Pokok jih susah le, rangoe le udeb lam donya nyoe. Hai ibadat na udeb macam cobaan. Ha. Hana geuazeub lé uroe akhirat. Ka geuazeub di donya ka. Singoh, watée uroe kiamat, ha, geujok awak-awak nyang hana meuiman dari ahli kitab sidroe sebagai tebusan dari neraka. Nyoe keu kah. Geulantoe kah keudeh lam nuraka, ka tieb ureuëng nyoe meutai kah keudeh lam nuraka. Kah tamong syeuruga. Keu tebusan. Ha. Singoh uroe kiamat. Wa fi lafzin akhar, dan pada lafaz yang lain, "Ya'ti kullu rajulin min hadhil ummah bi yahudiyyin aw nasraniyyin ila jahannam." Datang oleh tiep-tiep lelaki daripada ini umat dengan Yahudi atau Nasrani kepada jahannam. Fayaqulu, maka berkata ia, "Hadza fida'i minan nar, ini tebusanku dari neraka." Fayulqa fiha, maka dicampakkan pada neraka. Na riwayat hadis laén meunoe peugah, umat Nabi Muhammad singoh keuman geujok Yahudi, na nyang geujok Nasrani. Na geujok sidroe teupeu. Keupeue? Keutebusan. Tumbal lagi. Ha? Dari neraka. Ha, nyoe pat ka mangat droe keu bèk tamong neraka, cok nyoe tiep lam neraka, geulantoe droe. Hana payah droe, droe tamong syeuruga. Meunan geubri rahmat Allah. Walaupun awak jih ka jatah droe neraka. Dan, tetapi jok sebagai tebusan. Ha, trok bak keunan geubri. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Dan berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-humma min faihi jahannam." Demam itu daripada, apa kan, luapan panas jahannam. Dan dianya bahagian orang beriman, hizul mu'min minan nar, dan dia itu bahagian orang beriman di dalam neraka. Jadi, peugah, nyan watèe tanyoe keunong demam inoe donya, keunong peunyakét. Nyan fitnah, fitnah, peunyakét, macam cobaan tu. Maksud inoe lôn peugah na hadis laén, demam nyan, nyan ata uap apui nuraka. Teudemam. Dan nyan sebagai jatah ureuëng beriman mangat geulantoe tuboh dari neraka. Sehingga ureuëng sakét nyan na pahala. Geubri inoe donya ju, hana geupeurasa nuraka biet-biet, geupeurasa angén-angén mantong. Hai uap-uap mantong, rasa seuuem nyang demam. Wa ruwiya fi tafsiri qaulihi ta'ala, dan diriwayatkan pada tafsir kheun Allah Ta'ala, "Yauma la yukhzillahun nabi walladzina amanu ma'ah." Annallaha ta'ala auha ila nabihi alaihi salatu wassalam, "Inni aj'alu hisaba ummatika ilaika." Diriwayatkan pada tafsir kheun Allah Ta'ala, hari yang tidak menggagalkan oleh Allah akan Nabi. Nyoe yukhzi pun gagal, rugoe. Atau terpuruk. Uroe nyang hana neupeurugoe lé Allah akan Nabi dan ureuëng-ureuëng nyang beriman besertanya Nabi. Ha, berarti uroe kiamat singoh adalah uroe yang membuat Nabi beruntung bahagia dan juga ikut ureuëng nyang beriman kepada Nabi. Nyang keuh singoh uroe kiamat. Geutafsir ayat nyan, ha, dalam tafsir ayat nyan geupeugah, Allah Ta'ala neuwahyu bak Nabi alaihissalam. Peue neuwahyu bak Nabi? "Inni aj'alu hisaba ummatika ilaika." Bah sungguh aku jadikan akan hisab umat kamu kepadamu. Han. Singoh watèe uroe neubi uroe keberuntungan bagi Nabi dan ureuëng beriman. Salah satu bentuk kejadian jih, neuwahyu lé Allah keu Nabi, "Hisab umat gata nyan lôn jok bak gata, hai Muhammad, han lôn hisab keudroe lôn. Kiban kheun gata, ya." Ha, jadi tukang jih tim penyidik Nabi ju. Hai geujok Nabi peureulèe umat keu bèk tamong lam nuraka. Tuhan pih peugah singoh nyan untuk keputusan lam nuraka jok bak gata, hai Muhammad. Keu umat gata nyan urusan gata. Tapeuriksa ju, peue na salah, nyoe salah peutamong lam nuraka. Meunyoe gèt tamong lam syeuruga. Nabi ka nyang seunang ka peutamong lam syeuruga. Geujok ju bak Nabi. Peugah, "Tauroh gata, hai Muhammad. Keudroe teuh umat droe uroh gata. Soe keuneuk peutamong syeuruga, peutamong ju. Soe peutamong nuraka, peutamong ju." Nyang geuseurah keuwenangan geujok bak Nabi Muhammad. Man na geutueng. Qala, berkata ya Nabi, "La ya Rabb. Jangan ya Rabb, oh hai lôn. Bèk na jok bak lôn. Anta arhamu bihim minni. Dirimu lebih penyayang dengan mereka itu daripada aku. Droeneuh hai Allah, ketimbang ngon lôn brat sayang droeneuh, brat penyayang droeneuh ngon lôn. Nyoe neujok bak lôn ramé teuh lam nuraka. Ha, ilôn, hai sayang, sayang sikeu umat, tapi hana lagèe droeneuh sayang, brat droeneuh sayang keu umat. Han tem, kok le that le lam nuraka, jok bak droe mantong. Ha, serah keu bak Allah. Begitu Allah penyayang. Ma pakah amé geu tanyoe, ka tamita-mita beungèh geuh. Tamita-mita beungèh, dah beutat droe teuh. Allah si sayang dasar droe, maka tamita-mita beungèh, ada ureueng gak that akai beungèh si. Ya kah? Tak beutat-beutat droe teuh. Bèk ôm dan tamita sayang langsung sayang. Ma beutat droe teuh. Boh watèe geuyue seumayang, geupeuwajéb imum boh watèe. Pajan ka brat that ma. Han si. Beudeuh batat si. Ma hana brôk akai nyoe. Ya kan? Ka lheueh tapeugah. Meuseu siuroe simalam untuk bayeue aneuk mata mantong, jatah pakèk aneuk mata, teuh tableut deuh. 50 rakaat pih tateuk seumayang. Ya kan? Hai meuseu 50 rakaat, kan, kan. Hai 50 lom seumayang tarawèh. Ya kan? Seumayang tarawèh nyan. Kan hana trép kan 20 rakaat. Nyan na seulaweuet-seulaweuet lom. Ya kan? Ha, padum jeuem seumayang tarawèh? Hai 9.30 kan ka lheueh. Mulai kan 8.30. Ya kan? Man kan sijeuem dah kan? Man siuroe wajéb teungoh. Pakèk wajéb teungoh, nyan barô jeuet pakèk aneuk mata. Aneuk mata kon punyueng. Mata tau. Hana tem seumayang. Tem. Meuyum kan? Meuyum. Nyoe kan, aneuk mata si ka gratis. Meunyoe ka tem peubuet syeuruga lom untuk seulama-lamanya lom. Na gét Allah. Soe nyang gét, bèh gét mak nyan? Na ureueng laén bèh gét mak nyan? Ade na. Taboh langkah, tameulangkah, tajak seumayang, di noe pahala. Sigoe kheun la ilaha illallah, geubri pahala leubeh gét bak donya dan asoe do, na pat laén. Peue nyang na peugah hana gét Allah? Man tapeubatat-batat droe, dudoe tapeugah hana gét Allah nyan kon. Namba. Jadi Nabi mantong, deb nan gét Nabi han geutem jok bak gobnyan. Ha, meunyoe geujok bak Nabi leubeh le lom keu asoe nuraka, tapi nyoe geujok bak Allah leubeh brat kasih, idzan faqala, maka berkata, "Ya Allah, idzan la nukhzika fihim." Ha, karena itu tidak kami gagalkan akan kamu pada mereka itu. Ma meunyoe meunan, hai Muhammad, ka keuh lôn akan lôn peutrok lagèe heuet gata. Ha, lôn peutrok peuseunang, lôn peuseunang gata, han lôn peukeucewa. Atau makna laén, lôn han lôn peucewa gata bak umat gata. Lôn peubuet nyang lagèe gata rida. Ka geuyue beuleu meuseulaweuet. Ha, mangat Nabi neuakui geutanyoe sebagai umat. Peubuet lagèe nyang geuwarisi lé Nabi geukeubah agama, tapeutimang. Wa ruwiya an Anas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa'ala rabbahu fi dzunubi ummatihi. Diriwayatkan daripada Anas, bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta akan Tuhannya pada dosa umatnya. Maka berkata ia, "Wahai Tuhanku, jadikan hisab mereka itu kepadaku, supaya bahwa tidak melihat di atas keburukan mereka itu oleh selainku." Maka mewahyu oleh Allah Ta'ala kepadanya Muhammad, "Mereka itu umatmu dan mereka itu hambaku, dan aku lebih kasih sayang dengan mereka itu daripadamu. La aj'al hisabahum ila ghairi. Tidak aku jadikan hisab mereka itu kepada selainku. Li'alla tanzura ila masawihim anta, supaya tidak engkau lihat kepada keburukan mereka itu oleh kamu. Wala ghairuka, dan selainmu." Ha, nyoe na riwayat lom ka. Nabi geulakèe bak Allah. Geulakèe lé phon. Mungkin sigohlom mata bunoe geulakèe. Ya Allah, nyan untuk hisab umat lôn neuseurah bak lôn mantong. Bah urusan lôn mantong, bèk neuhisab droeneuh. Neujok bak lôn mantong. Keupeue? Bèk ikalon keuburukan umat lôn, keusalahan umat lôn lé laén lôn, bah lôn mantong teupeu, bèk teupeu lé soe laén burok umat lôn. Bah lôn mantong interogasi, peuriksa bah lôn mantong. Bèk ipeuriksa igoe habéh bocor rahsia dum. Bèk teupeu lé soe laén, jeuet bah lôn teupeu mantong. Hana iteun até Nabi, iteupeue keuburukan umat geuh lé soe laén bah droe geuteupeue mantong. Sayang keu umat geuh. Man kiban geujaweueb lé Allah Taala, "Hai Muhammad, nyan nyoe umat kah, tapi nyan hamba lôn. Ikah umat keuh, ilôn hamba ku. Nah, ngon kah brat lôn sayang, bèk kapike kah brat sayang, brat lôn sayang ilôn keu hamba kah, keu umat kah nyan, sabab ilôn hamba lôn. Han lôn bi hisab-hisab bak soe laén, bah buet droe lé lôn keu Allah, bah lôn hisab keudroe lôn. Keupeue? Bèk gata bèk tateupeue peue salah jih. Meunyoe ka hisab gata, ilôn, gata tateupeue, ilôn pih lôn teupeue. Meunan bak Allah kan? Ka Allah ka geuteupeue. Nyoe kan, meunyoe tahisab lé gata, ka tateupeue lé gata, nyoe gata-gata bèk teupeue. Bah lôn mantong teupeue lôn leubeh sayang keu hamba lôn. Nah, jadi meusidroe bèk teupeue. Gata pih bèk, soe laén bak gata pih bèk. Artinya brat sayang Allah. Hai nyoe tanyoe tapandang secara tauhid, memang mandum kasih sayang sumber jih dari Allah. Nyang peugöt Nabi brat that sayang keu umat soe? Allah cit. Nyang peugöt ureueng chik sayang keu aneuk soe? Allah cit. Ma binatang isayang keu aneuk binatang, soe peugöt meunan? Allah cit. Meunyoe hana geupeugah lé Allah, na kasih sayang nyan? Hana. Uroe nyoe i donya nyoe satu kasih sayang sagai, 100 boh kasih rahmat Allah nyang geubi donya nyoe dari phon sampai kiamat, nyang keu ata saboh nyoe bagi-bagi kasih sayang. Kasih sayang binatang keu aneuk, kasih sayang manusia keu manusia, nyan ata saboh nyan 99 teuk idéh di akhirat, kiban keuh kasih sayang di akhirat. Tapi kasih sayang di akhirat hanya keu ureueng nyang beriman. 99. Nyoe deb nan saboh sagai dumpu rahmat inan. Mandum kasih sayang Allah. Mandum nikmat inoe nyan dari satu rahmat geubagi dari phon donya. Maka peugah, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Dari phon donya sampai kiamat saboh nyan. Ha, saboh nyang ubena rahmat, bu rahmat, si sayang hamba keu hamba, ata makhluk, puasoe bumoe mandum itu dari satu rahmat. Maka peugah donya nyoe qalilum minal qalil. Sedikit. Meunyoe keu nyang sedikit nyoe hawa, pakon nyang rayeuk hawa? Ha. Maka keu para arif billah, ureueng nyang trok bak tingkat mahabbah, cinta keu Allah, han geutu'oh cinta keu peue laén. Pakon? Mandum-mandum deuh nyan pemberian Allah. Ha. Makhluk-makhluk nyan nyang geujok lé Allah, nyan mandum ata Allah. Yang baik itu Allah. Watée deuh kebaikan-kebaikan Allah, maka timbullah cinta kepada Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Hayati khairul lakum." Hidupku lebih baik bagimu, kebaikan bagimu. "Wa mauti khairul lakum." Matiku itu kebaikan bagimu. Nya peugah Nabi. Lôn udeb, udeb lôn nyoe, saat lôn udeb nyan kebaikan keu gata. Saat lôn wafeuet hana lé maté, juga kebaikan keu gata. Mandua kebaikan. Amma hayati, fa asunna lakumun sunan, wa asyra'u lakum syara'i. Adapun hidupku, maka aku sunnahkan bagi kamu beberapa sunnah, dan aku syariatkan bagi kamu beberapa syariat. Ngon udeb lôn, lôn peurunoe sunnah. Lôn peurunoe syariat keu gata. Pakiban tajalani kehidupan nyoe sesuai ngon syariat. Sebagai jalan untuk bahagia donya dan akhirat. Adapun maté lôn, maka sungguh segala amalmu didatangkan ke atasku. Fama ra'aitu minha hasanan hamidtullaha alaihi. Maka apa yang aku lihat daripadanya amalan kebaikan, akan kebaikan, aku memuji Allah atasnya kebaikan. Dan barang yang aku lihat daripadanya akan kejahatan, aku minta ampun akan Allah Taala bagimu. Teukeudi lôn hana lé. Nyan amal gata geupeuleumah mandum bak lôn lé Allah. Peue nyang tapeubuet? Meunyoe buet keubaikan, maka lôn meumuji Allah, alhamdulillah. Umat lôn ka jipeubuet keubaikan. Meunyoe roh jipeubuet keusalahan, nyan geulakée amphon bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya umat lôn." Jadi, trok bak wafeuet Nabi, mantong keubaikan keu umat. Kon ka putôh, trok ngon uroe nyoe. Cuma nyang penting pastikan tanyoe beubagian dari umat Nabi Muhammad. Soe umat Nabi Muhammad? Ureuëng nyang peuudeb sunnah Nabi di saat manusia ipeumaté sunnah. Ureuëng nyang peuudeb agama. Soe umat Nabi? Ata nyang neuwaréh lé Nabi, neukeubah lé Nabi, tarawat, tajaga. Nyan umat Nabi. Iéleumé nyan tapeuudeb, beuramal lagée lam agama, tauseuha tapeuudeb. Lakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan kheueh umat Nabi. Ya, maka meunyoe na desya, nabi-nabi lakée amphon desya. Maka neupeugah Nabi, "Tuba lil ghuraba'il ladzina yuhyuna ma amatahun nasu min sunnati." Pasal boh saat teungoh hana ipeureumeun lé agama nyoe, ureuëng hana tren lé ileumé agama. Nyang na ureuëng komit keu agama nyoe manusia minoritas seudikit nyang tem peureumeun keu agama. Tapi nyoe kheueh bahagia keu ureuëng nyang niet-niet nyoe. Nyang ipeuudeb sunnah lôn di saat maté. Jadi, seluruh keubaikan, syafaat Nabi, nyan kheueh geubri keu umat, keu umat tho. Tem peureumeun lagée agama nyoe, tapeuudeb agama nyoe. Ha. Nyan kheueh nyang ureuëng bahagia. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Dan berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peue neupeugah lé Nabi pada satu hari, "Ya karimal afwi, wahai nyang mulia keumaafan." Faqala Jibril alaihissalam. Maka berkata Jibril alaihissalam, "Atadri ma tafsiru ya karimal afwi?" Adakah engkau tahu, hai Muhammad, apa tafsir ya karimal afwi? Jadi, bak siuroe Nabi neumeudoa bak Allah, neukheun, "Ya karimal afwi." Wahai yang mulia, yang memaafkan. Artinya, yang karimal afwi, murah, gampang memberi maaf. Wahai yang karimal afwi, yang gampang memberi maaf. Kata-kata jih karimal afwi. Dudoe kheun lé Jibril, "Hai Muhammad, na tateupeue pakiban makna tafsir dari karimal afwi?" Ha, geutanyong. Kata, "Oh, dia kai kata, hai Muhammad, katakan ya karimal afwi, jan na tateupeue tafsir jih." Iban mengerti pengertian jih. Tanyong lé Jibril. "Huwa in afa anis sayyi'at bi rahmatihi baddalaha hasanatan bi karamihi." Makna karimal afwi, dianya Allah, jika memaafkan ia dari keburukan, kejahatan dengan rahmatnya Allah, mengganti akannya kejahatan akan kebaikan dengan karunia-Nya Allah. Jadi, Allah, nah, makna karimal afwi, watée geupeumeu'ah keusalahan, kon seukeudar geuhapus keusalahan, teutapi deb keusalahan nyan geujok keubaikan. Ha, boh na ureuëng inoe meunoe, gobnyan geupeutang keu geutanyoe. Na geupeutang keu geutanyoe 10 juta. Watée talakée meu'ah nyoe lôn hai kubayeue, neupeuglah, neupeumeu'ah nyoe hana kubayeue lé. Nyan watée geupeumeu'ah, na geujok laén 10 juta teuk geutanyoe. Geupeumeu'ah nyan ka geurasa ka seb, dek na nyang ka meurasa cukup baik, kok jai peumeu'ah. Tapi, nyoe Allah kan, meunyoe ka geupeumeu'ah, hana payah bayeue lé utang, empat cok laén di utang nyan, cok laén lom geujok lom. Utang glah laén tamah. Pre lom. Meunan lah, di saat hamba Allah nyoe ka taubat beutôi-beutôi, nyan deb na dosa, deb nan lom neubi keubaikan. Hana nyang baik lagée nyan. Ha, maka ureuëng seumaken geuturi Allah, seumaken cinta keu Allah. Tapi seumaken geutuoh deb na keu Allah, seumaken ya. Ya, ya that, galak, galak that. Ha? Ya that marah Allah, kehilangan ridha Allah cukup takut. Marah Allah cukup takut. Tapi sangat senang, sangat galak keu kasih sayang Allah. Nyan tanyoe kana khauf dan raja. Nyang paleng brok mandua tai tanyoe. Ya teupi tan galak teupi hana. Ya keu beungéh Allah hana. Galak keu sayang Allah pih tan. Nyang keu nyan tanyoe nyang mangat. Guna kai tu. Nauzubillah. Ka. Wa sami'an Nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan yaqulu, "Allahumma inni as'aluka tamaman ni'mah." Dan mendengarlah Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata ia, "Ya Allah, bah sungguh aku mohon akan-Mu akan sempurna nikmat." Maka berkata ia Rasulullah, "Hal tadri ma tamamun ni'mah? Adakah engkau tahu apa itu sempurna nikmat?" Jadi bak siuroe Nabi neudeungoe sidroe sahabat, watée geumeudoa geukheun, "Ya Allah, lôn lakée bak Droeneuh tamaman nikmah, sempurna nikmat." Dudoe. Tanyong Nabi, "Hai na tateupeue peue maksud tamamun nikmah?" Nyang tanyong. Qala la, berkata ia, "Tidak." Hana teupeue ya Rasulullah. Pokok jih nyang lôn ka lôn lakée beusempurna nikmat. Man kiban sempurna hana muphom cit. Ha. Qala dukhulal jannah. Ha, masuk syurga. Nyan nyoe ka tamong syurga, nyan ka sempurna nikmat. Nyan nikmat-nikmat donya dak jai that kalau sempurna. Pajan sempurna? Ka tamong syurga. Nyan ka beureh. Nyan ka sempurna nikmat. Qalal ulama, "Qad atammallahu alaina ni'matahu biridahu al-Islam lana." Sungguh menyempurna oleh Allah di atas kita akan nikmatnya Allah, dengan ridanya Allah akan Islam bagi kita. Ulama beupeugah, Allah ka neupeusempurna nikmat keu geutanyoe, Allah neurida geutanyoe beuragama, arti jih neubi keu geutanyoe agama Islam, nyan nikmat nyang sempurna neubi keu geutanyoe lé Allah. Nyan kheun ulama. Pakon meunan? Idz qala ta'ala, karena berkata Allah Ta'ala, "Wa atmamtu alaikum ni'mati," dan Aku sempurnakan di atas kamu akan nikmat-Ku, dan Aku rida bagi kamu akan Islam, akan agama. Di uroe Arafah, ya. Treun ayat. "Wa atmamtu alaikum ni'mati, wa raditu lakumul Islam madina." Aku sempurnakan nikmat-Ku atas kamu akan nikmat-Ku, dan Aku rida bagi kamu Islam sebagai agama. Watée nyan nyang Saidina Ali neuklik. Ureuëng laén watée geupeugah sempurna nikmat, seunang that. Nah, watée nyan Saidina Ali neumo. Peue neumo? Berarti meunyoe ka sempurna nikmat Allah mé agama, berarti Nabi neuneuk cok lé Allah. Keudeh geubayang. Berarti Nabi hana treb lé sajan tanyoe. Watée nyan Saidina Ali neumo. Ureuëng laén seunang. Hai sempurna nikmat. Saidina Ali geuteupeue nyoe ka hana lé Nabi sajan tanyoe, berarti ka geucok lé Allah. Saidina Ali neuklik. Tapi nyang maksud hinoe geuneuk peugah. Ha, hinoe neuk peugah. Peue bahwa di saat tanyoe kana agama beragama Islam, nyan keuh nikmat nyang paleng sempurna. Ngon nyan akan geutanyoe seulamat donya akhirat. Meunyoe beutôi-beutôi tajadikan agama nyoe sebagai kehidupan. Donya bahagia, akhirat bahagia. Ha. Maka geupeugah, saat Allah neujadikan keu geutanyoe Islam sebagai agama geutanyoe, nyan Allah ka neubi nikmat. Kon péng, kon le harta. Ha, sumber segala-galanya, ha, kebahagiaan segala-galanya agama. Wa fil khabar, dan pada khabar. "Idza adznabal abdu dzamban, fastaghfarallahu, yaqulullahu azza wa jalla li malaikatihi, 'Unzuru ila abdi adznaba dzamban, fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dzunub, wa ya'khudzu bidzambi, asyhadukum anni qad ghafartu lahu.'" Nyoe lam hadis, apabila berdosa seorang hamba akan satu dosa, maka beristighfar akan Allah. Berkatalah Allah Azza wa Jalla bagi malaikatnya Allah, "Lihat olehmu kepada hamba-Ku, berdosa ia satu dosa, maka tahu ia bahwa sungguh baginya ada Tuhan yang mengampuni dosa dan mengambil ia dengan dosa." Maksudnya menyiksa ia dengan sebab dosa. "Aku naik saksi akan kamu, bahwa sungguh Aku ampunkan baginya." Nah, bila sidroe hamba berbuat dosa, dudoe istighfar bak Allah. Ha, watée berbuat dosa, timoh rasa bersalah, "Ya keu Tuhan, nyoe lôn ka meusalah ngon Allah. Nyoe lôn ka geuseksa lé Allah dosa nyoe nyang hana geupeuamphon." Maka karena sadar nyan istighfar, neupeuamphon lé Allah. Bék lôn neupeudosa dan bék sampai teujadi akibat dosa neuseksa gara-gara nyoe. Lakée amphon. Nah, watée nyan peue Allah wa, geukheun bak malaikat, "Kalon hamba lôn. Watée jih ka meurasa jih ka lheueh peubuet dosa, teuingat jih na Tuhan. Tuhan nyang peuamphon dosa dan nyang geuseksa jih gara-gara dosa nyan. Maka ka ilakée amphon. Lôn peuék saksi bak gata nyoe lôn ka lôn peuamphon jih." Timoh rasa bersalah ngon Tuhan, makna jih. Di saat berbuat dosa, merasa lôn ka salah ngon Tuhan. Ka salah ngon Allah, kon ngon manusia. Maka lakée meu'ah bak Allah. Ha, timoh keusadaran nyan, maka Allah neupeuamphon. Ha. Cuma nyang le tanyoe kan sudah berbuat salah, ndak merasa bersalah. Tateupeue sagai salah, tapi hana rasa bersalah, hana rasa berdosa. Nyan nyang parah. Wa fil khabar, dan pada khabar, "Lau aznabal abdu," kalau berdosalah seorang hamba, "hatta tablugha zunubuhu anana sama," sehingga sampailah segala dosanya setentang langit, "ghafartuha lahu," aku ampunkannya dosa baginya, "mastaghfarani," selama meminta ampun ia akan aku, "warajani," dan berharap ia akan aku. Apabila sidroe hamba berdosa, walaupun jai that dosa, nyan lôn peuamphon. Syarat, ilakée amphon dan jih optimis berharap kepada rahmat lôn. Wa fil khabar, dan pada khabar, "Lau laqiyani abdi biqirabil ardi zunuban laqaituhu biqirabil ardi maghfiratan." Jikalau bertemu akanku oleh hambaku dengan penuh bumi dosa, aku temui akannya dengan penuh bumi keampunan. Ha, hamba nyang teumeupeu ngon lôn na dosa peunoh bumoe, akan lôn bayeue, lôn peuglah dosa nyan deungon peungampunan lôn seupeunoh bumi. Ha, jadi, nyang hinan pih deuh fadilah istighfar. Keu amphon dosa.